Внеочередное заседание Ассоциации писателей Абхазии началось с минуты молчания. Проводить досрочные выборы руководителей организации пришлось в связи с безвременной кончиной выдающегося государственного деятеля и писателя Владимира Зантария, который возглавлял ассоциацию с 2024 года. Открывая официальную часть, директор Абхазского института гуманитарных исследований Арда Ашуба напомнил коллегам об истории создания ассоциации и том колоссальном вкладе, который её участники внесли в сохранение и развитие абхазской культуры. Именно Арда Ашуба и предложил залу кандидатуру нового председателя, известного поэта, прозаика и публициста Энвера Ажиба. Аиаша ҳҳәап, ассоциациа иалшахьоу, иалшаран иҟоу акырӡа ирацәоуп, акырӡа амҽхак ҭбаауп, ҳаԥсуа сахьаркыратә ажәа арҿиара, аиҩызара абжьаҵара Урыстәыла егьырҭ ажәларқәа рҟынтә, уимоу Ҭырқәтәыла, уимоу егьырҭ Ермантәыла уҳәа, ҳара ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа еиҭаганы, егьырҭ абызшәақәа рыла иҭыҵыр, иалзыршо аҩызцәа арҳара, арҿиара аус аихаҳара, убри ахықәкы хадас иамоуп. В поддержку этой кандидатуры высказались все без исключения спикеры. От лица молодого поколения литераторов выступил Алхас Чхамалия. Енвер Владимир-иԥа Ажиба, абраҟагьы еиҭах исҳәахуеит, насыԥ сыман, аамҭак азыҳәаны агазеҭ «Аԥсны» напхгара аназиуаз, убраҟа сара икорреспондентк иаҳасаб ала аус зуан. Ара уажәы Енвер Владимир-иԥа дызусҭоу, ишәҟәыҩҩра, иҟазара, уи ахцәажәара сара исыхәҭамзар ҟалап, азингьы сымамзар ҟалап, уи уахь салалом, аха уаҩытәыҩсак иаҳасаб ала, уаҩԥсык иаҳасаб ала сара ибзиан избарҭан, сара абас аҩныҵҟала шырҳәо еиԥш, иусура аганахьала аҿар дшырзыҟаз, еснагь адҵак ҳаиҭоума, ауаа еилымхкәан дызусҭазаалакгьы аҿар рганахьала абри аус еснагь ҟазарыла дазнеиуан, убри аганахьала зегьы ҳаҭыр иқәырҵон, ҳаҭыр иқәырҵоит, ҳаҭыр иқәаҳҵоит. Публицист и переводчик Октай Чкотуа, подчеркнув сложность миссии, которая ляжет на плечи нового председателя, призвал к ещё большему сплочению творческих союзов Абхазии. Иуадаҩуп, имариам азҵаарақәа иаԥхьа ишьҭоуп, издыруеит, аха Мушьни дуӡӡагьы, Вова Занҭариа дуӡӡагьы убарҭ рдоуҳамч ианамуӡа иувагылоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ҳаудгылап, ҳаувагылап. Уи ада иуқәҿиап ҳәа сгәы иаанагоит, иара Вахтанг Абхазоугьы абра доуп, абри сцо-саауа исҳәоит, ишәгәаԥхо, ишәгәамԥхо сыздырам, аха аԥхьан абык иашҭа иҭыҵыз ҩыџьа аишьцәа ҳҳәоит, аха избан абри ҳажәлар реидкылара аӡбахә анаҳҳәо, абри ҳара ҳхеидкылақәа еидкыланы акны изааҳамҵои, џьара изкылҳамгои ҳәа убригьы сгәы иҵхоит, убригьы иахьатәи абри сықәгылара схы иархәаны ишәасҳәарц сҭахуп. Ажәлар еидкыла шьоукы ираҳҳәозар, раԥхьа ҳара ҳхаҭа ҳалагароуп. Раԥхьатәи ашьаҿа ҳара иҟаҳҵароуп, убри аганахьалагьы иуқәҿио Анцәа дуцхраап. Голосование решено было сделать открытым. Зал единогласно поддержал кандидатуру Энвера Ажиба. Иахьатәи аамҭазын иарбанзаалак инапхгара ахьаҭаху акы аҟны анеира агәаӷьра цәгьагәышьоуп, аха абра аԥхьа ицәажәара аҟны Арда Енвер-иԥа иҳәон, ҳара Мушьни Лашәриеи Вова Занҭариеи иаҳзышьҭарҵаз, иаҳдырбаз, амҩа ҳазқәырҵаз аусқәа, ихырҵаз ацҳақәа абарҭ ҳара рырбгара азин ҳамаӡам, иҳалшо, иҳаламшашагь ҳалыршаны, убарҭ зҿыз аус акырӡа иаҳзацҵарахаз ана, аха убарҭ зҿыз аус убри ҳақәныҟәан акыр ҳзынаскьар, даара ус бзиан сахәаԥшуеит сара. Аусқәа даара ирацәоуп, аха сара сықәгәыӷуеит абарҭ иарӷьажәҩаны иҟоу иахьа ассоциациа иалоу арҿиаҩцәа зегьы сшәықәгәыӷуеит, ҳауаажәлар, акызаҵәык ажәа исҳәо исҭаху убриоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыгәра згаз. Важным моментом встречи стало выступление председателя Союза писателей Абхазии Вахтанга Абхазоу. Он отметил, что перед обоими писательскими институтами стоят общие фундаментальные задачи, и подчеркнул готовность продолжать всестороннее сотрудничество. Ишыжәдыруа, ицәырҵуа азҵаарақәа еснагь ирацәоуп ашәҟәыҩҩцәа ирыҵанакуа. Убри аҟнытә, ҳара ус уҳәар ҟалоит, 99% ҳусқәа зегьы, ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа зегьы еиԥшуп ҳәа. Убри аҟнытә, еснагь убарҭ азҵаарақәа ицәырҵуаз роума, иара ус имҩаԥааго аусқәа роума, имҩаԥаагаз роума, зехьынџьара еснагь ҳаимадан, ҳхеибарҭәаауа абас ҳаҟан. Абри агәра ганы исҳәоит, шәаргьы ижәдыруазар сҭахуп. Новый глава Ассоциации писателей Абхазии Энвер Ажиба, заслуженный журналист республики, автор более 10 поэтических и прозаических сборников, приступает к работе в непростой для организации период, но с полной поддержкой писательского сообщества. Заур Кварчиа, Торник Амичба, Абаза ТВ.